Agnes, Rydel and Ryjas 2224 Ninja, Grace Agtina, Shaneline Adun, Tina Dawoy, Divine Juvie Joy Dulawan, kan Christian Valdez. Manang ko ani Lorna, kan ading ko ani Glacy from Manang Janice Vlog. Lakay ko ani Ariel Kianyo, ti Makalong Asinggan Pangasinan from Violeta Kianyo. Makablaawan pa'y ti anak ko ani Yashen, iti Tagudin Ilocos Sur from Radiator Spring at Route 66. Iso family di tasadsadan, especially to my mother Lydia, to my kids di Tabuyagan, Dajana Grace and Chelsea, kani Bunsumi di Tapinsaw ani Cendric Clyde from Lovely Rose. Shout out kada Elma Rodrigo, Nora Payon, Don Frio, Shelay Jabad, Noel Binayog, Resi Takmo Aliado, Dinamling James, ni Michael Garcia kan Mary Jane Flores. Makablaawan pa iti Medina kan Maburang family di Cagayan Valley from Arlene Medina. Ni Inang Luring Acopido kan Acopido family di Burgos Isabela from Lito Acopido ti Toronto, Canada. Escalona family di Ilocos Sur from Escalona, Desa ti Singapore. Makablaawan pa iti Cacho family ti Palina West, Urdaneta, Pangasinan. Kastamat dagiti anak ko ada Rhea Joy, Sydney Erwin Jr., apok ada Amira, Kane, Ayana, Zane, kan Clinton, kan ni Mama da Adayan from Erwin Cacho. Anak ko ada Jason, Jude Denver, Jade, apok ada Jake, Kyrie, kan asawak ani Judeline from J. Del Torres. Ni Mama, ani Mary Ann Paas from Rowan Paas. Makablaawan pa ni bayaw ko ani Bartolo Gumiad, kan Paran Pasigyan. Tatang Alfredo, kan Inang Estela from Arnelson, Agaluos. Friends ko dito'y Hong Kong, ada Rebecca, Mary Jane, Maricel, Marites, Janice, kan amin nga Ilocana girls from Rowelyn Corpus. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Annie. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Annie. Iti agdama kat agtrab-trabaho ak dito'y Dubai, kas may sa a front desk clerk, iti may sa a hotel. Makunak anagasatak, tanapintas tinasarot ko at trabahok dito'y manang. Ididamo, awan plano kang agtrabaho, iti balasiw taaw. Ngam no apay, akalaat nga ingkadeng ko ti agabroad, iso ti inak ibuksilan, iti daytoy apakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng, iti pagilyan tayo, a Pilipinas. Nay, anyat orasan. Amangan numaladaw kan iti trabaho, manakaw. Okay lang tatang, nasapa pa'y matlaang. Urayak matlaang ti service mi, tasukunan dak dito'y balay. Ay, kasta ka day. Amaw nasaya at man, tinaster kam akumpanya. Tadapay service yung empleyadaw. Wan tatang, adayo nga min ti pagaw-awidan dagiti daddo maakatrabahwak. Iso nga urayan ida ti service mi iti sentro. Dayta ti may sa aprabilihyo mi iti kumpanya nga ayan mi. Nagasat kayo nga ron anakastrek iti dayta akumpanya. Kasanungay mo ti trabaho manakaw. Kabaalam ka di matlaang. Siyempre, ididamo. Medyo marigata naktatang. Tawan pa'y experience ko. Ngam babaan iti tulong dagiti kakadwak. Kan siyempre, ti ayat ko ang makasurusuro adagos. Nabaalak matlaang tatang. Iso na laang tatalaga medyo narigat. Siyak ngamin ti agcheck ka dagiti rumwar kan umunag as tax iti bodega mi tatang. Ay, talaga narigat day ta anak ko. Masapol ama check mo ana impag. Mamutan.
No daduma, di tati pakapaspasamakan ti anomalya iti kumpanya. Wan tatang, laglagi pagtay taabilin nyo. Sige, mapanak nga rodan. Urayak lang ti service mi di tarwar. Kung nadagiti kakadwak nga umay kano ita dito'y bodega ni Sir Henry. Masapon nga rod ang maurnos ti amin. Kastamat dagiti listaan ti stocks asin mangpet. Amok nga iso ti umay na check-upan. Sapay na stricto unay. Awan mo't ket iti makonami kan kuana. Tanasing petmet kan naparabor. Ngam no maipapan iti trabaho. Masapon nga organized ti amin. Kasta ngamin ti kayat na. Kasanumat nga ta ti ugali ni Sir Henry iti balayda. Na-istrikto mat nga ta iti pamilyana. Makapaintriga mat ngamin ni Sir Henry. Kasla da nakaskas daaw akababalin na. Tinasayaan. Agtrabaho akit din. Amangan no bigla sumangpot ni Sir Henry. Simangpot ka din dagiti stocks nga orayan tayo, ani. Wan sir, si Mangpot itayan. Nasayat no kasta. Awon ka di matla tinagbali na problema. Ken saan ka di amarigatan iti trabaho? Saan mat sir? Kat agyamanak tayo ni kandak iti chance a makapagtrabaho ditoy. Uray fresh graduate tak. Kan awan experience ko iti kastoy a trabaho. Amin na trabaho, narikat. Ngam no interesado kang aramidan ti may sa abanag, nalakala nga masursuro. Kas makita kat kabisado matan dagiti rumbang nga trabahoam diti bodega. Wan sir, amo kon, kano adadyak amo, agdamag aklaan ka dagiti kakadwak ditoy, katwiling damat amang isuro kanyak, sir. Nasayat nga ron no kasta. Sige, panawan kayon ditoy. Adupay dagiti naskan nga ering Pasko ito opisina. No da problema, awagan naklaal nga ni. Wan sir. Ada kamat gaya man, Henry. Nasapa ka man na si Mang Patita. Wen, tawan ti business meeting ko ita. Kung nasapa analpas na gitarumbang nga aramida kiti office. Ala, aginanaka nga ruden. Madamdama, sumangpaton ti anak ta. Aginggat alas 6 ngamin ti klase na ita. Kasta ka di. Sa nabalit adamat bukod na alukan. Ti ayan ti adat na. No maranaan na ti traffic iti panagawid na. Ngarod wen gayam, masapul arumwarak nga grocery inton bigat. Ado nga minen ti awan nga abasto tayo. Mangtad kan tulaangan iti pag-grocery. Sige, ilistam na iti masapul ang katangam. Kanda magamatan ni Jet, no at pagatang na. Itex nakto inton nalpaskan to may kasukunan. Ha? Ne, ang mga numaisturbo ka iti trabahom. Saan mo na? Awan ti nakaschedule a meeting ko inton bigat. Dagasan kanton no sa dino man ti mapan mo pag-groceryan.
Medyo narigat ti trabahok manang Emmy. Tasyak ti pagdalanan amin asumrek ken rumwar as tax iti bodega ti kumpanyami. Nagasa taklaeng tanaanos ken nasisingpet dagiti kakadwak iti trabaho. Nasingpet met ti boss ko ngem istrikto no maipapan iti trabaho. Medyo lumakayan ti boss ko, taagtawan iti nasurok a 50. Ngem addalangana, ken adda dagiti saguday na analaka ang makaawis itirik na. Nakunak ti kastoy manang, tanukas jay ang makitkitak ni Sir Henry, adda sabali ang marikriknak para kenkwana. Nasayaat mo at pinatgam ti awis kong ag-dinner ta, ani. Okay lang, sir. Awan mo't pagnak. Kan nakababain mo't no saan kayo apatgan. Ang mga na'y katandak iti trabaho. Siga talaga. Amom, daita ti kayat ko kun ka. At a sense of humor mo. Ani, kayat ka kumaya ka rito opisinak. Mangduto ka klangan iti sabali amang sukat kan kay iti trabaho medyo bodega. Ha? Agpaiso ka diti bagbagayo, sir? Wen, ani. Daita akat, no kayat mo tagbali na sekretary iti office ko. Kayat ko launay, sir. Apay ka dingar aramidan nyo ti kastoy kanyak, Sir Henry. Gaputa may ayo akan ka. Napintas ka, ani. Kat kayat ko ti makisiningad kan ka. Mama, awan ka di pa ni Papa? Awan pa'y anak ko. Ang mga nood na ka-meeting na. Amumatan ti trabaho ni Papam. Sa bagay, Mama. Oh, kat kumusta mo tinagmalam nyo diti balay? Saan kayo kadi ama boring? Rumar kayo mo't ngamin sagpaminsan Okay laang anak. Adumot ti pakakumikumak ditoy. Kung naktumot ngamin ang mga alatay ni ti katulong, tapno saan kayo na marigatan diti balay? Ngam di umot ngamin kayat. Anak, amumot nga istrikto ni Papam no maipapandi ti balay. Di na kayat tinawara. Kayat na organisado ti amin. Isosyaklatan ti mga ramid. Tapno awan problema. Nagasat kami kan ni Papa, Mama. Manmanong amin dagiti kasken ka. Dagiti dadduma. Di lagpaspasyar tar aramidan da. Nakarkaro no medyo naalwan mo ti panagbiag da. At tapay dagiti dadduma na sumukdan ti agbisyo. Iso ang nagasat ni Papa. Takas kada kayo tinagbaling ni asawa na. Saan lang aro na naisam arumwar ang makibarkada. Naasikaso pa'y kada kami, kan iti unag ti balay. Nagasatak mo't anak ko. Tanaadaan na kitikasken kakasingpet nga anak. Ken asawa, akas ken ni Papam. Anyati ko nam anak ko. Saanan nga iti bude kayo taayan ti trabaho? Saanan, tatang? Inalanak ti boss ko akas sekretarya na iti opisina na. Ay naggasat kan anay. Panmanon ti kasta boss. Wan, tatang. Nasingpot ni Sir Henry. Adala ang is-istrikto na. Kan nagwapo, uray adan edad na, tatang. Anay, ang mga no sa bali mo't daytan anak ko. Laglagi pa apamilyado di tao. Ang mga numailawan ka kankwana. Ni, saan, tatang?
Ar-ara pa apaglaeng asapay kuma, tamakasara kakmot iti lalaki akas ka ni Sir Henry. Kaskan kwa na ti kayat ko nga agbalin nga asawa, tatang. Kung naklakit din no anya, saan adakas no dagiti saguday na wano kababalin na ti kinayat mo kan kuana? Saan kat nga iso mismo anak kao? Ni tatang mat, adayo ang mapasamak day tatatang. Tamay sa apagwadan a padre di pamilya ni Sir Henry. No, kasta. Adamat marikrik ng para kanyak, ani? Jack ilibak, sir. Idi pa'y nga damarikrik nak para kada kayo. Jack man amoy tibagik no apay. Amok mata pamilyado kayo at tao. No apay anagayatak kan ka. Ay ayatan kamot, ani. Di kanto agbabawi ang nakirelasyon kanyak. Ikarik dayta. Sapay ko ma. Amo kabasol dayto asinarak ko. Nga mas ruming ringbaw ti panagayat ko kan ka. Ay ayatan ka unay-unay, Henry. Sika ti umuna nga ayat ko. Kat sapay ko mata dinak to baybayan. Saan to Apolos, ani? Naskan na akan nata. Tapno saan na maduktalan ti sabali. Narigatan no maamuan ti pamilyak ti maipapan kadata. Amok ti sinarak ko. Kan amok mat ti pagluglugarak. Agi amanak no kastaan ni. Ikarik adikan to paldaangan. Ti nasaya at agsapul ta iti pagnaedam. Pumanaw kan iti poder ti amam. Iti kasta, nawayak amapanken ka itaanyaman na oras akayat ka amakita. Sigurado ka kad iti dayta nga ibagbagam, Henry? Wen, agpakada ka kanitatang mo. Ibagam kan ko na nga inted ti office ti pagnaidam. Iti kasta, saan nga agpanunot iti sabali ti amam. Sige, aramidak timbagam, Henry. Kat agyaman ako unay kan ka. Aklunak ang nagbalinak amaag, gaputan na kirelasyonak iti amok manang Emmy. Ngem nupay adayo ang natataengan ngem iti siyak, kan adaanan iti pamilya, inayat kulat ta, kat imanugot akpay anakidan na kankwana. Kaas iti kayat ni Henry, nagpakadaak iti amak nga agyanakon iti apartment nga inted ti opisina apag naedan mi. Pasaray inaldaw amapan iti apartment apag naedak ni Henry. Ket no kasjay amasapa kami nga aggapu iti opisina, agdiretso kami iti apartment ko, ket sala agawiden iti rabii. Adamot gundaway nga umyan iti dagus ko. Nang runa no ipakada na ka ni Mrs. na nga ada out of town conference na iti sumagmamano nga aldaw. Nupay kasta ti set up mi, naragsakak manang Emmy.
Unay, nakaragragsak ka mata si marungkar ita ditaw anak. Dakas ka di tatang? Ay saan anak ko? Kay kayat ko kit di ano kasta makit kita ka naragsak ka. Tatang, Kayat ngamin asawon day ta. Anasaya at ti kasasaad mo ani. Awan ti parikot mo. saan man tatang? Amin a tao, ada parikot na. Uray siyak, ada. Ngamjak la kayat ti paidagal iti anyaman akita ti parikot. Basta ti kayat ko, kanayon anaragsakak, tapno kanayon mat nga inspirado ak ngagtrabaho. Tapno maipaay ko amin akasapulan nyo. Ay, talaga nagasatakken ka anak ko. Napatag kayo kanyak tatang. Kat aramidak ti amin, tapno agbyag kayo anagin awa. Apay akanayon kamuta na marabian nga agawid, Henry. Saan ka mo tasigod akasta? Kan sika ti boss iti opisina. Saan mo ta masapul nga agpakarabii ka akanayon? Adamot nagiti empleyado mabalin nga ag-overtime. Ado nga min dagiti rumswa apari ko ta saan na mapakpakadaan mo na. Isa masapul nga adakla ta amang kita iti sitwasyon. Narigat mo ta no isudalatan ti makakaamong agdesisyon. Henry, Narigat no mabaybayan ti uray basit la aparikot. Nang runak at ado ti kakompetensya tayo iti negosyo. ngam amangan no agsakit ka iti kastangar aramidem. Abuswa mo ti bagim. Di ka kadi agdanag. Kabailak da ito eh. Sana bali tainton makagraduar ti anak taan ni Jet. Isunton di mang sublat kanya ka mangimaton iti negosyo tayo. Nalahadakan ka day ta, Henry. Palpalagipan ka laeng. Ay, jaklakit di ka bailan. No adasaan anasaya at amapasamakan ka. Awan to ti mapasamak kanyak mo na. Iso adi ka agdanag. Saan ka kading agawid ita, Henry? Saan, ani? Tamo ti asawa kat atadarayak a conference iti Cebu. Isong agtalin na idak dito'y iti sumagmamanong aldaw. Nasaya at matukas ta, Henry. Tapno maasikaso kamot akas, iti panangas asikaso kan ka ni misis mo. Kaya't kumutagi na na iti sumagmamanong aldaw. Kaslang amin, napampanugak iti napalpalabas nga aldaw. Ha? Ni, amangan mo't noon yan day ta amarikrik nam, Henry. Inumam ka di mo't laang dagiti maintenance medicines mo? Ani, Kaya't mo ta pa-schedule ka iti doktor mo? Nasaysay at mo't laang na ma-check up ka. Amangan noon niya mo't daytan. di ka agdanag. Panangkunak kasapulak lang ti inana. Mapukaw tumot lang da ito'y amarikrik-nak. Mama, kaano ka din nga agawid ni Papa? Imawag itay, anak ko, kat kunana nga agawidan inton bigat. Malpas ka no itangal daw ti conference a dinarayan na iji Cebu. Kasta ka di, Mama? Kasla ka na yun na busy ni Papa. Kanayon pa marabian ni agawid. Dayta nga rod mo ti dildilawak ka ni Papam. Ngam kunana mo't nga adda ka no dagiti rumswa adi mapakpakadaan a problema iti negosyo. Kat masapol ka nung adda ka na ayon iti opisina,
Tapno masolusyonan adagos no anyaman dagijay. Ado ka no nga minti ka kompetensya ti negosyo tayo, anak. Ni Papa talaga. Madandanagan ak nga rod. Takadagiti naglabas nga aldaw. Kasla sa bali tilangan ni Papam. Kasla kanayon anabambanog. Kasla agkakapsot. Ang mga naornungan na ni Tibanog, Mama. Imbagak mo't nga aginana, wano agpa-check up, ngam natangkan mo't ti ulo na. Kitaam, di maray manan iti conference, kat iti pa'y adayo a lugar. Kasarita yung tinton sumangpot, Mama. Pilitin yung agpa-check up. Nasaysayat mo't lang no mataming. Ang mga nanyamot yung tigapuna. Apaya kasi ti mapobserbaran nyo alangan ni Papa. Agawid akon, ani. Imawag aki di kalman iti balay. Katimbagak nga itati panagawid ko. Sigurado ka ba, Lamon? Iti nga min lasod ti manong aldaw akaadam ditoy. Kasla nakapkapsot ka. Madandanagan ka, Henry. Awan ti rumpa nga pagtanagam. Sikakit di taganad. Ak may saka manen ditoy. Aywan, ado ka di pa'y tabastom. Ang mga nukasapulan nga agatang ka. Amamat adya kaya't makamkamtud ka kadagiti pagkasapulam. Anadam ti salunat mo, ha? Ay ayaten ka unay, ani. Katagyaman na kiti panagayat mo kanyak. Iti lasod ti sumagmamanula abulan na nadaan ta iti relasyon. Nariknak ti panangipatag mo kanyak. Kat pasensya ka lakuman. Ha? Apaya dumudawat kay ti pasensya. Kaputa jak maipaay ti si bubukal a panagayat ko kan ka. Jak maipaay ti tartarigagayan ti may sa ababae ang makabukal iti bukod na pamilya. Amumat nga dan asawa kan anak ko. Ngam, awan ti pagbabawyak iti naaramid ko. Pakawanan nak ti Diyos. Ngam, agpada kayo kan ni Mona nga inayat ko iti kastaonay. Kat orean niya ti mapaspasamak. Ayaten kayon tulata agin kay ti maudi nga angas ko. Laglagi pa makanayon dayta, ani. Amok, kan maawatan ka. Agsipod ta idi inayat ka. Impatag kumatan ti amin, maipapankan ka. Awan ti panggap ko ang mangagaw kan ka iti pamilyam. Umdasan kanyak ti marikrik na ka pa nang ipatag mo kanyak. Katkaskan ka. Awan ti pagpapawyak, Henry. Ay ayatan ka. Katawan ton ti sabali pa'y nga ayatek. No di sika, tasikan tulat ta. Aging gatong palbiag ko. Nasaya ata si Mangpet kan Henry. Kumusta tinapanam? Nasayahat mo na. Nabanugak lang iti biyahe. Makit-kita nga rod iti langham. Akas lang nabambanog ka unay. Ala, aginana ka pa ita isaganak ni pagsukatam. Mona. Okay ka kadilaang, Henry? Anya ti marikrik nam? Maula, wak muna. Ha? Tinasayaat. Awagak ni Jet ta ipanda kay ti ospital. Ang mga noon niya ti mapasamakan ka. Ha?
Henry! Diyos ko, ti asawa ka! Henry! Naatake ni Henry manang Emmy. Idi na amuak tinapasamak kan kwa na, pirmi asang sangit ko. Tadyak pulos makapan adagos iji ospital, tapno makitak ko mamat ti ay ayatek. Inuray ko pa'y dagiti katrabahwak, tapno adalisensyak as sumarongkar iti ospital, asaan amadlaw ti asawa na, nga adda relasyon mi ken ni Henry. Kasla nagtupak kanyak ti langit, idi makitak ti kasasaad ni Henry. Nakaro ti pannakaatake na, kan saanen a makasao kan makakuti apulos. Iti panagsinabat dagiti panagkita mi, kasla marunaw ti pusok, gaputa nakitak a nagluwa ni Henry. Kat amok kan marikriknak, noan niya ti kayat na nga iparipirip kanyak manang. Kayat ko nga arakupan ni Henry, ngamjak mabalin nga aramidan, gaputa adda si iimatang ti asawa na. Nagrigat gayam nga ilimod ti marikrik na manang. Kasla maputod ti anges ko. Kayat ko ti agsangit iti kastaunay, ngamjak mabalin nga aramidan. Iti panaglabas dagiti aldaw, nairwaran ni Henry iti ospital, kat nakarkaro manen ti ladingit ko, tapulos ajakton makita ti ay ayatek. Tilaangan mang patpatibkar iti riknak, kat tinakitak apanangasikaso, kan panangipatagkan kwa na ti asawa na. Amok adinan to baybayan ni Henry, takas kanyak, napatagmatunay kan kwa na ti asawa na. Kat ditoy anakariknaak iti pan nakakonsensya manang, gapo iti maiparit nga ayat, anapasamak iti nagbaetan mi. Umdasan ang makidamdamag aklatan kadagiti katrabahwak no anyan ti kasasaad ni Henry. Takas iti asawa na, awan apulos ti makaammo kadagiti katrabahuan mi, nga adda relasyon mi ken ni Henry. Tapno makailiw-liwag akmanang, nagresignak iti opisina ni Henry, nga imatmatunan itan ti anak na. Nagaplayak dito'y Dubai, kat napagasatan akmet, iso nga aging gaita, adda akpaylaang dito'y. Sa anak paylaang anak ka move on aging gaita manang. No kaano, jak pulos masungbatan. Di kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos, sapay la kuma taagimbagan ni Henry, kat agsublin ti sigod asalun at na, takatukad dayta, jak matan sublian ti maiparit a relasyon, anapasamak iti nagbaetan mi adwa. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, ani. Ani pagayam ko, maladingi tanak iti napasamak ken ka. Marikriknak ti saem a marikriknam pagayam ko. Nang runa ket impaneknek mo, nga inayat mo iti napudno ni Henry. Ngam dayawen ka taamom ti inararamid mo, kan saan ka nagaramid iti may sa abanag, amabalin a nakaperdi iti may sa pamilya. Saan ka nga umibet iti namarswa pagayam ko? Anya ti ammom,
Amangan no adan to dumteng amay sapay nga Henry iti biyag mo. Ti Henry ana itani para ken ka. Ket ikarkararag ko asapay kuma tamapasamak to dayta. Gapu tamamati ahak. Karbangamet amagunod ti kapkap na kam nga ayat ken ragsak at talaga aparakan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Daneta Pangasinan from Marites Penuliar. Shout out kada Rosemary Villa Senyor, Payumo Princess Blessy May, Glenn Peter Sipe, Erwin Cacho, Diamond Painting with Pearl, Jasmine Rivera, Florenda Kimpaoy, Lian Rosales. Makablaawan pa'y ni Lola Luring, Lolo Pando, Lola Marsing, kan aminan at tagadungon Surong Pangasinan from Aki Dawa. Ni Inang Evelyn Renon di Taburono Tagudin from Mary Joy Havillonar. Shout out kada Francisco Lopez, Mary Rose Orina, Gemma Frutas, Adela Vergara. Makablaawan pa iti Castillano Confrehiliana family ng runa ni Nanay Baket Leonora Antonio Zambrano iti Santo Niño, 3rd San Jose City from Rowan Joy Prehiliana. Shout out kada Leonora Bautista, Grace Agtina, Belinda Ramos, Beng Tabula, ken Maylin Biares. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Amanda. Dear Manang Emmy, amandalatan ti iyawag mo kanyak. Amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko ket nabaliwanan. Dito'y lugar nga ayan ko dito'y Hong Kong, adu kami amang padpadaan kadagiti uploadyo, tanagbalinan aliw-liwami ti agdengeg kadagiti padas nga ipatpatangatang nyo. Ada padas ko ajak tupulos malipatan manang, kataging gaita, kup-kupikupak paylaeng dito'y kaunggak. Iso nga idin ako na ti maysa na singad kanyak. Makatulong ka no, tapno makamove on nak, no yabkas ko ti marikriknak, ingkadeng ko nga ibuksilan ti napasamak. Apuon ti saam amarikriknak, babaan dito'y programa yo. Sapay la ko mamanang, tamapili da ito'y amaidrama. Tabarang maminpinsanan nga agpayso, amawaya-wayaak tinabayagan akup kupikupak asaam dito'y barukungkung. Makapaayat akit kita ang timpas ngayon mo, Amanda. Nakapimpintas ti anak ta. Naragsak ka di, nga oray saan alalaki ti inauna nga anak ka, Larry. Nalaos ti ragsak ko, Amanda. Pudno ang lalaki ti tartari gagayak nga agbaling nga inauna nga anak ta. Ngam saan na kaya't asawon day ta. Asaan akon anaragsak, gaputa babae ti impas ngayon mo. Larry. Parabor manipod iti namarswa ti anak ta, Amanda. Saan na rin ba nga maupayak?
gaputa saan a lalaki. Masapol nga agyaman aklata iti Diyos, gaputa dan anak ta. Kompletong ti binukol ta a pamilya, gapukon kwa na. Agyaman na, Clary. Ipatpatag ka unay. Nakarkaro pa iti panang ipatag ko ken ka Amanda. Sikat ikapat gan aparapor an awat ko manipod iti namarswa. Da kayo iti impas ngay mo nga anak ta. Kitaam ti asawam anak ko. Nakaragrag sa kamangaw awir iti anak yaw. Wan nga rod tatang. Kat maragsakan ako na iti makitkitak a kinaragsak ni Larry. Ay na, nakasingsing pert ni nakiasawaam Amanda. Awan na pulos ti makunami kan ni nanang mo maipapankan kwa na. Kat agyaman na kada kayo kaninanang. Tas ipupuso nga inawat yun ni Larry, tatang. Apay kit din asaan kat nakasingsing pert. Malaksid iti dayta, nakaresresponsable pa yung asawa. Sipod nagkalaysa kayo nga aging gaita, di mi pulos nakita pinasakitan na ka. Di mi pulos na puutan a kinaungat na ka, nga oray pa'y nusubag ka no daduma. Ni tatang mo't, nalabos kayo mo't ngagsarita. Agpay sumot saan aya? No daduma, nabambanog asumangpot ti asawa manipod iti trabaho. Ngam di mo pa'y asikasuan apulaos. Saan matakanayon, tatang? No day tayag binulan naklaang, tatalaga akanayon nakamasiksikurahan no dumteng ti nga ilik. Oray pa'y anak ko. San arumbeng ti kasting aramidam? Tinasaya at nga asawa. Oray pa'y nga tano saanin ang makakunail gaputa masakit. Ikagumaan na latang asikasun ti asawa na. Tandaanam akanayon dayta anak ko. Oh, apay di ka pala naturog Amanda. Adalo mo terabi eh. Kasano ang maturugak? Kat di ka pala imabay kanyak. Siniguradok pa'y ngamin anar na kanan ni baby. Ang mga naogriing no saan anar na kan ana isala. Kasi mo't naogsangit itayan ti crib na. Napatpatag samot ton kan ni baby ngam siya. Di mo ko na yung napagimunam ti anak ta. Kasano? Isulatan akanayon ti ayan ti atensyon mo. Amang ano nalipata mo na siyak ti asawan? Amanda, saan to ang mapasamak dayta? Jak to pulos malipatan dayta. Taidiin datag ka iti altar. Ingiddan ko matan nga intukit iti puso kon panunot ko. Asi ka lang tagbalin na katakunay-nay ko aging kat si bibiyagak. Kat dayto iti tandaanam. Di ka kaya't amabannog amang taripato iti anak ta. Isong aging kat kabaalak. Siyak ti mga sikasukan kwa na, no iti kastoy arabi. Gaputa amok nga agmalmalumatan ti panangasikasong kan kwa na. Naidumduma ka talaga, Larry. Naggasat kami iti anak ta, tas ikati nagbalin a padre di pamilyami. Napalalo ti kinagasat mi. Nagdaras ti panaglabas ti panawan lakay. Umadanin ti umuna kasangay ti apo ko ta. Wan nga raw. May gidansan iti kasangay na ti bunyag na. Kasta tinangag ko asaritaan dagiti agasawa. Haikat na saya at atap na makamenos da iti gastos. Ipampaminsanan ti bunyag ken kasangay ti apo ko ta. Anya makamenos iti gastos nga ibagbagam.
Ket no ing grande ti kayat ni Larry amanugang ta. Anya, Talaga kanong inyornongan na ti panagkasangay ken ti bunyag ti anak da ken ni Amanda. Di na kayat ti asi-asi apaskaln. Ing grande ti kayat na nga okasyon iti panagkasangay ken bunyag ti anak da ken ni Amanda. no kinaresponsable ti pagsasaritaan, para kanya kan para kadagiti naganak ko. Awanan ti umaspingpay kan ni Larry nga asawak manang Emmy. Manipod iti kinasingpet kan aminan, at dakan kwanan, iso ang nagasatak ta iso tinakiasawaak. No kasano ti kinasalukag ni Larry idi inasawanak, nakarkaro manen ididimteng iti biyagmi ni Abi nga anak mi. Nalaos ti panangipatag na ka ni Abi, kat sinigurado na ang maipaay ti amin akasapulan mi nga agina. Nagdaras ti panaglabas ti panawan manang, ngam nagtalinaed nga agmay maysa ni Abi nga anak mi ken ni Larry. Saan ka kadi ang maupupay, Larry? Ha? Ni, anya kumati pa kaupayak ngay Amanda. Siya man titawan ni Abi, ngam awan paylat adin na. Anya ka nakit din aya. Anya kumaga po apa kaupayak da ita abanag ngay. Gapu ta lalaki ti kayat mo idingagbalin nga inauna nga anak ta, ngam babae mo ti dimtang kadata. Kat panagkunam, umdas da ita napakaupayak. Larry, Imbagak matenken ka idi ka paspas ngay mo. Parabura naggapu iti na marswa ni Abi nga anak ta. Anya kumaga po ang maupayak. Terumbang kat ayatan kan ipatag ko ti anak ta. Igiyak. Igiyata. Tapno dumakkel anasayaat kan responsable. agyaman na Clary. Ad-adan nga ay ayatan ka. Da kayo iti anak ta. Kat ikarik nga agnanayon at tulungan ka iti amin abanag. Nang runa iti panang padakkel ita iti nasayaat ken ni Abi. Mami, ag-birthday akon. Anak, 2 bulan pa iti palabsen saan tumadanon ti may kasangapulo a kasangay mo. Ay, kunak no asi dudun. Sa bagay, nadaras ti panaglabas ti panawen, anak. Mamin anumot laengan ngay nga urayon ti 2 bulan. Iso ang makunak nga asidegan at talaga ti panagkasangay mo. Teddy birthday kayat ko, mami. Ha? Stuffed toy at teddy bear. Di ka agdanag, anak. Sigurado agatangan ni dadim dayta. Talaga, mami? Wan, anak. Ni dadim pa iti kunam. Amin akayat mo, basta kabailan na, ipaay na. Iso ang mamati ak nga igatangan na ka ni dadim iti teddy bear as stuffed toy. Sigurado dayta, anak. Mom, anak, oray no spoil ken ni Larry ti apokok. Nasaya at latta ti panang padakkel ken kuana. Sana kas kadag iti daduma nga ubeng ano spoil dan. Natangken moten ti ulo da. Sa bali ni Larry, tatang. Kas makita yung mat. Talaga disiplinaan na ni Abi.
Di na kayat adumakkel anatangken ti ulo na. Kang runaan na, di na kayat nagbalin asukir ti anak mi. Iso nga do ti mangidayaw kan nilare dito yung lugar tayaw. Rara daga po iti naidumduma agalat na. Tatang, Siyak amis mo. Nalaos ti panagraam ko kan kuana. Saan laga po iti kinaresponsable na nga ama kan asawa no di kat gapu iti naidumduma agalad kan kababalin na. iso ang nagasatak, tatang. Talaga anak ko. Katrumbang laaso ba damot ti kinasayaat kan kinaimbag ti asawam. Di kayagda nagtatang. Talaga akas tatyar aramidak. Makitkita yung mo't dayta, saan ka di? Sa bagay matkit di Iso ang nagasat kayo nga agpadpada iti tunggal maysa. Nagaasat kayo anak ko. Kastagayam ti sagot akayat ti anak ta. Iso tinadakamat na kanya, Clary. Stuffed toy ka no at teddy bear. Anyan. Apay nga gisam ka akastangay. Kasano Amanda? Kakaasi akamang pampanunot. Noon niya ti sagot akayat ni Abi para iti umada ni nakasangay na. Nagkadun ti nagkitaak. Ultimo iti online. Nagkita ako noon niya ti pagayat dagiti kaedad na. Gayam. Stuffed toy at teddy bear ti kalkali kaguman na. Amumot asaan anaarte ti anak ta. Awan anyaman na kankwana nung nginginaan, wano saan ti maawat na asagot. Tinapatag, nagtaod ka dagiti tao, amang ipatpatag kankwana. Wan nga rod. Talaga na ipasagupsup kan kuana. Ti amin na pamagbagata. Kabayatan ti panagdakkel na. Amum ka di adayawan launay ni tatang tiwagas mo anang padakkel kan ni Abi. Ha? Tiko na ni tatang, uray ka no spoiled kan ka ti anak ta, dimak kan lata na singpet kan natudyo. Saan anatang kan ti ulo na? Saan asukir, akas iti dadumaan na spoil iti panagdakkel da. Saan lasyak ti rumbang ang mapadayawan iti kasya kababalinta anak ta Amanda? Duwata a responsable kan kuana. Iso aduwata nga rod arumbang ang mapadayawan iti kasya agalad na ita. Pudno unay ti kanayon nga ibaga dagiti dadakkel ko. Dagiti kalugaran mi, kan dagiti makaamam mo kada kami, manang Emmy. Kat ti pakaragsakak, iti laksid dagiti panangidayaw ti daduma ken ni Larry. Jak pulos nadlaw alim mastog, wano nagbalin anatangig ti asawak. Iti umadanin amay kasangapulo akasangay ti anak mi. Nakitak ti panakakumikom ni Larry, takayat na kano nga agbalin anakal lalagip, ti may kasangapulo atawan ti panagkasangay, ti kakaisuna nga anak mi. No kasano ti kinagarbo dagiti naglabas apasken iti panagkasangay ni Abi, kayat na kano ang nagargarbo manan, iso nga ad-addan ang nagsalukag. Aging ga adwa laengen nga aldaw, agkasangayan ni Abi. Lolo, excited dakon. Gapo tadwa nga aldaw laengain kasangay mon apok. Wan, Lolo.
Saan lasi ka ti magagaran, apok? Oray na kami. Magagaran kami mutan para kan ka. Talaga, Lolo? Una, anya ngay ti kayat mo a regalo inton kasangay mau. Simple laeng, Lolo. Kayat ko ti stop toy at teddy bear. Kasta ka day. Apay, awan ka di pa'y ti kasta nga stop toy mo aya. Awan pa'y, Lolo. Ang masiguradok apaw, igatangan nakalakit din ni Dadame. Nga ta, Lolo. Una, kat nun nalaos ti panang ipatagkan ka ni Dadame. Sigurado nga igatangan na kaday jay. Lakay, apay akasla nagadumot ti saganay ti panagkasangay ti apo ko ta. May sadakkel ababoy mo't dyan nakitak nga day jay likod ti balay. Maparti ka di day jay inton kasangay ni Abay. Wan, bakit? Kay nadansa pa'y naduma sa gana. Nay, ingranding aruda talaga ti may kasangapulo at awan ti panagkasangay ni Abay. Kaya't kanong amin nilari amanugang ta, nga agbalin anak kalalagay ti may kasangapulo atawan ti panagkasangay ni Abay. Ay, una yun ti manugang ta. Talaga nalaos ti panangipatag na iti apo ko ta. Agmay-may sa ko naman. Talagang nga ipaay na ti amin para kan ni Abay. Sa bagay, kan naimbag ko na, tanapintas ba ti trabaho ni Larry? Kan nalaing ba't nga agurnong ni Amanda nga anak ta? Naku namon. Ala, masapul nga agpanunot tamaot no anya ti rumbang nga irigalo ta ni Abe nga apo ko ta. Kaya't mo asawin, Larry. Nakagatang kan iti teddy bear as stuffed toy ni Abby? Wan Amanda. Kunakmut kan ka saan ka di? Talagang aramidag ti amin. Tapno may paita ti sagot akalkali kaguman ta anak ta. Talaga mo ta. Biliba ka talaga kan ka. Agmay sa nga anak ta ni Abi. Kasi tinakunakon. Aramidag ti amin para kan kuana. Tapno agbalin anaragsak ti anak ta. Iti may kasangapulo at awad di pa nagkasangay na. Agyaman na kan ka, Larry. Kat ayan mo nga rudan. Nakalugan na kiti bus nga agsubli di office. Kaya't mo asawan? Iti pa'y lugar ana panam, tigim matangam iti stuffed toy? Una, nabanak iti mo lijay, katapag iso. At nakita ka teddy bear nga stuffed toy. Sigurado ang magustuhan ti anak ta, isang ginatangkon. Talaga asika. No may papanan iti anak ta. Amanda! Apay Larry. Hello? Hello, Larry? Diyos ko, anya nga tati napasama ka da, Larry. Apay akala at anagikis. Kalpasan na, naputo dun ti saritaan mi. Anya tinapasama kiti asawak. Isumot lagayam akala at latan anagikis. Kabayatan di pa nagsarsarita mi ti cellphone tatang. Gayam, isunti pa na kaidong party ba sa nagluganan na. Amanda, anak.
Anyon ti kasto yan na pasawag ka ni Larry, tatang. Una yan. Nasakit na ito. Nang runak at patati pupusay ti asawa. Gamti pa katignayan unay teriknak. Iso tayo ladawan na ngagwarwaras iti internet. Iti telebisyon kan ultimo iti pagiwarnak. Tiladawan na mga arakop iti stop taw at iti ber. Asagot yung ni abi nga anak yo iti panagkasangay na. Wan nga ron, tatang. Nagado ti sinagrap ni Larry Adunor. Nga iso ti puunti pusay na. Gapoy di pa nakaidong parti ba sa nagluganan na. Ngam ti ginatang na ate, di berasagot na paray ti kasangay ni Abi. Saan apulo sanaan ano? Tasigon ka dagiti kakadwa na pasahero nakalasat iti trahedya. Talaga ka no ngay naramat na kalasag ti bagina. Dap na maprotektaran na lang ti staff to yan sagot na para ti kasangay ni Abi. Oo na yan. Aging kay ti maudi akan ito ni Larry. Tilata para iti anak yo ti impang pangrona na. Pagilasinan at talagaan na laos ti panagayat na kada kayo nga aginana. Na isang sangayan ti panangipatag na kada kayo nga agina. Plinano ni Larry nga agbalin ang nakalalagip ti may kasangapulo atawan a panagkasangay ti anak mi manang. Kat napasamak met nga agpayso. Nakalalagip para kada kami, gapu ta isumat gaya man ti isisina na iti sidong mi nga agina. Ididamo, kinwestiyon ko ti namarswa. Taapay, nagsapa nga inala na ti may sa atao, napalalo ti kinasayaat na. Ngam gapo iti pamagbaga kanyak dagiti dadakkel ko, nakaamirisak. Dua atawan kalpasan day di apagteng, isumatan ti umay ko dito'y Hong Kong, tabarang ko nakno makalipatak. Ngam aging gaita, sa diwa pay laang ti sugat, nga intunda day di apagteng. Adaitan iti kolehyo ni Abi manang, katkas kanyak, saan pa'y mat naglunit ti sugat iti puso na, gapo iti napasamak, iti daydi amana. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Amanda. Amanda, pagayam ko, anyan nagsaem ti napasamak. Mariknak ti sagsagrapon nyo nga agina. Ngam anya nga rod, nalabit nga iso tinaita ni Agasat day dilari. Pudno nga adu dagiti pagteng asaan basta mailawlawag. Nga masapol asursurwan tayo nga aklunan, nga uray pay kasano ti kinasaem na. Tinapatag pagayam ko, di ka umibat iti namarswa. Alakastan, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibyan. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asaan
Bigay ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyay